Nan ṭung hmun cio maw? Tuiṭum ah mini album thar suak cing dingmi hmel theihternak ka nei duh. Cumi cu Selena Laldinthar Mai Tharte ih mini album a si ih love song kan timi hla mawi zetzet an si. Mi ṭhenkhat in love song kan vun ti ve tein khawvel mi zet hell tla ding vek ah khan an ruat mai ṭheu ih, hihi kan Chinmi a hleice in Falam hnahthlak, Falam mi le sa pawl kan hmuhnak a bitzia langtertu pakhat a si pang maw ti tiangin ka rak ruat ṭheu. Ih love song hi sual a si lo ih, Pathian hla sak zorzor rero cing si, a thupten thil sual tuah ringring thotho khavek pawl kha ṭihnung um zetmi sawn a si. Miphun pakhat kan hung si hnu hi cun love song hla khal kan neih tengteng a ṭul. Ih duhdawtnak timi hi zovek minung khal in kan neih thluhmi a si cio. Ziangti tluk ih Pathian mi zet khal in duhdawtnak nei lo zohman an um lo. Curuangah cuih duhdawtnak cu mi ṭhenkhat in hla in an langter menmi kha a si. Cule kan ṭongnak hmanah hin thu le hla ti a si ih, hla hi love song hla a si ah, Pathian hla a si ah, kan neih tam ding hi miphun pakhat dinhmun in kan ṭul zetmi a si. Kan ṭong le kan ca, kan thu le kan hla pawl kilhimnak hrang hrimhrim ah love song hi kan neih ṭulmi khal a si. Zianglam a va si khale, khalam kha cu kan rel tam nawn lo mai ding ih kan thupi sung sawn ah kan lut mai ding. Himi Mai Tharte ih mini album hi hla fing nga te lawng an um. A hla thu an ṭha, ngai tla an hahdam zet. Lemcangtu pawl khal an thiam, hla phuahtu khal a thiam, a saktu siseh, music seh, an thiam zet ih a sangsang tein kan run thlir ding a si. A pakhatnak ah hin Ka Tuar Ko Ding timi a si ih kan vun ngai hnik pei. Ham ciami na si ka thei, lungzur in mitthli luangter hlah, i tansannak thu ka lo theipi, mawhpuh ding khal kei ka lo nei lo. Nang a ṭha na timi ka lo el lo, bawite feh seh her duh nawn hlah, dawnkamtu cu kei ka rak si maw? Khakha a hla khatnak a si ih, hi hla hi Salai Thlapi ih phuahmi a si ih, lemcangtu an thiam, video zuktu khal a mawi, hlasaktu khal in a sak thiam, ngai a nuam zet a si. Cule a pahnihnak kan vun ngai peh ding ih, a pahnihnak hi cu Kawl hla a si ih, a hlat khawng sinah hin Tekhuno Pio Me ti a si, kan vun ngai peh rengreng ding. Khatiin, khami hla khal kha Kawl hla si ko nain a phuahtu hi cu Laimi a si ih, Salai Thlapi thotho ih phuahmi a si. Chin hla, Chin album sungah Kawl hla a tel ve tinak a si cu. A pathumnak hi kan vun ngai peh ding ih, Remthiam Seh timi si ih, hi hla khal hi Salai Thlapi thotho ih phuahmi a si. Kan vun ngai hnik pei. Kan lengtlang ding remthiam seh law, zatial kut kai nang le kei. Lingsuk so pah tlang ih na hnen ka rak feh tak i pawm maw? Lai hri khat kan duhnak ni nu in cozah aw zan tla. Lemcangtu pawl kha si, nau le tete, tu le tete an si, an thiam nasa, an nauhak ruai an ti. Mipa hlasak bawmtu a um ih anih hi Salai Jetra a si ih hlasak thiam zet a si. A hla thu a ṭha, lemcangtu pawl mitui kan ti zo vekin an nauhak ruai in, an mino ruai in an thiam, zoh a mawi in ngai a nuam nasa. A palinak hi kan vun ngai ding ih, a hla thu hi Zanvar timi a si. A hla thu hrimhrim hi a danglam nasa, Zanvar ti rori a si ih, ziang bik ha si ke kan vun ngai hnik ding. Dam in na ṭha maw? Seher le beidong phai le ṭah. music te tla hi a mawi, a hlathluk tla a mawi zet, a saktu, music tumtu, lemcangtu, video zuktu tiin a phuahtu tiin an thiam nasa. Cule a dunglam background kha nan rak hmu ko ding ih an zuknak hmun hi Kuala Lumpur khuapi Malaysia ram a si zum um ih a dunglam ah kha Twin Tower tla, KLCC kan timi tla kha a lang ih khuitawk hmun ciah lehlam a si ding. A taktak ah a full album rung suah tikah zoh a nuam nasa ding a si kha. Asile a panganak hi kan vun zoh ke, a panganak hi Len Ka Zuam Lo timi hla te a si ih a album title a si in ka thei ih kan vun ngai ta ding ih cuih hnuah comment nak te ka run pe leh ding. Nun ka zuam nawn lo, ka dawt zo lo cun. Nun nem ka ngai, na ṭang hlum te ka ngai. Ti le nga bang ṭhen siang hlah na rak ti kha. Ka hngilh thei lo ding, na an ka thlum, lungthin sungah a cam ringring. A music te kha a mawi riahro nasa, country a si ih lung a leng ruahro, Laitlang ngai a um, country music a si ih ngai a nuam zet, a hla pum in ngai ding a cak um nasa. Hiti vekin kan Chin mi, hiti vekin kan Falam mi le sa sungah love song hlasak tete tla an rung um thar ih ṭha ka ti zet, tha ka pe zet. Hlan deuh ah khan Pi Sen Ṭial kha kan rak nei ih, asinain tui dinhmun ah innsang din in pasal fate thawn an um tikah album tla run suah thei nawn lo ih, cutin ziangmawzat sung nunau love song hlasak kan nei lo. Cutin Mai Susan ti pawl, Mai Kimi ti pawl, Lucy Kim ti pawl tla an rung suak ih, cun Sin Bia tiin tuah Mai Tharte tiin, ṭha ka ti zet ih, himi love song hla timi hi ih kan neih tam ding tla a ṭha. A san cu kan mino tete pawl love song hla sak lo le ngai lo in an um thei cuang lo. Hnam dang hla, miphun dang hla an ngai ih an sak rero thotho. Cuti ceng asile ziangso kan neih a sual, kan neih lo asile kanmah kan sung sawn. Kan neih lo asile kanmah in kan tuar sawn. Kan hla, kan ṭong, kan ca, kan nunphung a tlak niam phah sawn a si. Tui ka ti zo vek, kan mino pawl in hnam dang hla, love song hla an va ngai in an sak rero thotho. Curuangah mino pawl love song hla, hiti khawvel mi hla tuk, Satan hla tuk mi si lo mi, duhdawtnak menmen, duhdawtnak hla pawl, tui Song of Solomon, Solomon hla sung ih ummi ti vek pawl maw phunphun phuah rero uh, tampi in sak rero uh. Kei cu tha ka lo pe lawlaw a si. Cumi kha ka lo forhfial duh. Gospel hla tampi kan neih a ṭha sual lo, a ṭha tuk, tam sin kan nei ding. Love song hla khal tam sin kan nei ding. Cu lawngah kan ṭong a karh ding, kan ca a karh ding, kan nunphung a karh ding a si. Cucu kha balance tein kan ṭhan a ṭul. Curuangah mino pawl ka lo forh duh. Love song hla sak ruangah phuhrung aw hlah uh, ningzak hlah uh. Love song hla phuah ruangah phuhrung aw hlah uh, ningzak hlah uh, phuah deuh deuh uh. Kan ṭong le kan ca kilhimtu sawn nan si. Cumi te kha ka lo forh duh a si. Hinah hin Mai Tharte hla hi a hla pum in ngai ding a cak um nasa. Tu hi thehlarnak men a si hrih lai ih a full album hi teh ziang tikah suak ding timi cu theih a si hrih lo. Hngakhlap a um nasa, a ra suah tikah thazaang rak pe cio ding khalin ka lo sawm duh a si. Tuiṭum ka video cu hi hmuah in ka cemter ding. In rak thlirtu mipi nan zate parah ka lungawi.